daamid ja härrad , poisssõrmed , töö kõrgedesse silmadesse on jõudnud teine tase , see on lävele iga nädal on podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. , Andri . tervist . ja Allan . tere , kas sa kahtlesid ? ei , ma lihtsalt vaatasin , kus ta sõrme hoiab . mõtlesin , et kas , et mida , kui ma midagi ütlen , siis kas see sõrm liigub kuskile mujale või mitte äh, . Te kuulete , vaatate saadet numbriga nelisada nelikümmend kolm . Andri , kuidas m- mängu töö läks mm... ? <laughs> See, see. aa , nii hästi . ma arvestades seda , et me tegelikult , ma arvestasin , et me saame blackbox'i hoida mingi teisipäev , kolmapäev on ju , aga siis mul pühapäeval öeldi , et kuule , et aga tegelikult esmaspäeva hommikul peavad kõik asjad minema , minema sealt mine, . Mine ja siis ma olen nagu , ma ei ole veel rongilt maha saanud , ma arvan , et selles kontekstis on tuus , sellepärast et ma näen , natuke teistelt inimestelt , mis siis juhtub , kui sa nagu ütled , et nüüd on aeg puhata , siis su keha ütlebki , aa okei , nelikümmend palavik . et äh, <laughs> seda , seda ma ei taha endale lubada praegu , aga tervikuna , sa Allanist ei käinud või ? ei käinud jah . lubamatu , välja siit saatest . mis su , vabanduse . nii ? mõtlen <laughs> kas , kas no, , ei ma ei hakka seda siin <laughs> . aga kas , kas me pärast räägime mängudest põhjalikumalt või mitte või ? kui sa tahad . jah yeah, , võib no siis ma ütlen praegu , et hästi läks . <laughs> ei , me võime selle vaba mikri poole jälle teha . mul on küll mõningaid teemasid , mida ma tahaks lahata , natuke teie arvamust ka küsida . jah , aga äh, ka teie võite jätta kommentaaridesse , mida teie mängutööst arvasite , kes te kohal käisite või striimist jälgisite . sel nädalal aga räägime hoopis teistsugusest kommentaaridest Discordis . Tõnisium kirjutas , ma ei saa aru , mingi skämm või väidetavalt on Mortal Combat üks juba mängitud , aga alles on boksita . aga Andri ju rääkis , et ta , talle kingiti mm -hmm. üks ja siis noh , Andri lihtsalt ostis ühe koope veel , lihtne . ei ses mõttes , et päriselt Eestis oli mitu neid . <laughs> ei no peab ikka äh, põhjalikult kuulama saadet <laughs> . jah , tuleb, äh... tuleb ettekande , kuhu kuulajate raha läheb mm . -hmm. ja Lassi kirjutas , peab Allanile kinkima mingi asja , mida ta saab saadet tehes nokitseda ja see ei tee heli ta võib legot mulle kinkida . see teeb häält , see ei sobi <laughs> . ei , aga siis paneb see helikindlasse läbipaistvuse . sul on vaja seda kuradi , mis iganes , need popivad , need kuradi hunnakkerid . nii vähe nilbeid nalju . raseeritud munad ka ei tee häält . et näpi neid saate ajal . ei no , raseerimata munad ka ma pakun , et kui siis need ei ole . kurvad oli... vaata krõbisevad . jaa , aga need siis ei ole mikri ligidal ju . Aa, või no kus sa paned . mis kuradi karvad sul on ? püksimikrofon . pese , pese võib-olla <laughs> . siis ei krõbise <laughs> oh, yeah. . okei okay, , nali tulnud hästi välja . ei , aga , aga üritama peab mm . -hmm. see enne sa ju ei tea , kas tuleb või yeah. mitte uh, . ja liigume uh, Youtube'i uh, . Smells like racing kirjutas , isegi Stadia sai aru , et nad olid väga vara , aga enne lähevad pigem konsoolid pilve peale kui PC mõned vinguvad , et CS2 nende peal saab ainult sada hertsi kätte , nemad vaevalt lähevad pilve peale . palju üldse on korraga mängijad Geforce Now peal , küsimärk . kümme tuhat , sada tuhat , Steamis on viis kuni kümme miljonit mängijat korraga , sulgudes kakskümmend kolmkümmend miljonit sisse logituna . vot te ei tea , enne numbrit . ma üldse praegu mõtlesin , mis , mis teemal , aga siis mul tuli meelde , et me rääkisime Cloud'ist eelmine kord . kusjuures millegipärast nagu tundub , et Steamis on nii palju mängijaid , aga kui sa ütled , et sul korraga on mängus mingi kümme miljonit , see tähendab mingi kaheksa Eestit . see tegelikult ei ole nii palju . või ja? siis äh, Londoni täis inimesi . jah , et nagu põhimõtteliselt terve London mängib mm -hmm. korraga videomänge , see on nagu . siis ei tundugi nii palju . ja , ja täpselt mm . -hmm. kus siis , mida kõik need ülejäänud miljardid teevad ? kus on ? kus on ? see on hea küsimus . aga jah , eks näis äh, . ning . Paul Sidekriips , if4jut küsis , kas te kuulate podcast'i kõlaritest või klappidest . kas see oli kuidagi seotud halva ? ma mõtlesin , mõtlesin ka , et kas , kas, kas see oli nagu otsene vihje mingi sita laudiole või ? või , või küsimus laiemale publikule ? sest , et mul üks audiofiilist sõber kuulas podcast'i ja siis ta kohe mul tõi ette mingisugused helisagedused komp , mis meile halvasti kompressitud on ja siis oli siuke , et ahah , okei okay, , ma ei tea , kas ma püüan sind siia kutsuda <laughs> . mida me teeme selle infoga ? <laughs> aga tahaks nii palju öelda , et ma väga harva kuulan podcast'e kuul- , kuulan pigem äh, seda äh, . issand , mis ta raadio kahes on äh, , Rahva omakaitset kuulan äh, , mm -hmm. seda ma kuulan kõrvaklappidega . okei , okei . kas sa kuuled seda tagantjärgi podcasti formaadis või ? jah , ma , ei , ei ma ei lae , ma tahtsin , tahtsin öelda , et äh, , et ma laen mp3-e alla , aga ei , ei lae otse ikka . ma laen . Mm -hmm. mm -hmm. kui nii , siis nii selge äh, , aga kõik võite seda ka küsida või vastata , et kuidas teie podcast'i kuulate , kas äh, kõlaritest või klappidega mm ? -hmm. aga see sõltub , äh, aga no tegelikult okei okay. , tänapäeval tänaval sa saad ju Bluetooth kõlariga kuulata , plastil mm -hmm. lihtsalt mingit teist aset kuskil bussijaama taga näiteks . see oleks hea , hea mingid vene noored , ma tean , et siin stereotüübi , aga vene noored lähevad bussi ja siis kuulavad mingi , kuidas Allan ütleb , et ma armastan Ubisofti mänge , üle bussi mm -hmm. lihtsalt . kusjuures , kui ma peaksin kunagi seda kõrvalt nägema , ma läheks mm -hmm. mm -hmm. viis kaks viis , viis eurot ja siis nagu plaksu . poisid , siin on teile midagi <laughs> , ostke midagi ilusat endale . siin on enda, meie juhu. eelmise kuu vaatajate toetus <laughs> <laughs> . oi oh, jah vot , selged pildid äh, . Need olid kommentaarid sel nädalal , jätke neid ikka igale poole Youtube , Discord , Twitter , Facebook äh, . miks mitte ka podcast at level üks punkt ee , selline kena , tore aadress on olemas ja , ja jumal teab , kuhu te neid veel saate jätta uh . -huh. mingil hetkel vist isegi oli Postimehes äh, , mitu nädalat tagasi , ma avastasin välja no, no, aga , aga siis ma unustasin ära jah , ja enam me ei viitsi tagasi minna sinna . Need kommentaarid , mis sinna tulevad , need, need tavaliselt ongi parem , kui nad lähevad unustustele . üldiselt jaa , need lihtsalt vinguvad seal ah, , vist oli , oli see , et eh, podcast on eesti keeles taskuhääling see on see üks tüüp , kes kommenteerib iga postituse all , kui ta, midagi on valesti . kuidas te tema jaoks see virtuaalreaalsus oli ? näiv reaalsus vist . näiv . ega re, , ega reaalsus ka ei ole või reaalsus on eesti keeles ? ei , mis ta oli , oota , Jeesus Kristus näiv tegelikkus . minu arust jah , te, näiv , näiv tegelikkus oli see sõna . mingi siuke , ühesõnaga . Eesti näiv , Eesti näiv tegelikkuse kogukond mm . -hmm. kogukond on ka raudselt mingi , ei , ei , see on laenatud , see ei ole okei okay. tegelikult peaks olema malev mm . -hmm, eesti , Eesti malev . jah . Ma- , malev oli hea film , hea Eesti film . jaa . nii nad räägivad mm . sellepärast -hmm. sa armastadki Ubisofti mänge või <laughs> ? ei . sa leidnud prantslased , kes tulid Eestisse ja konnasid püüdisid ? aa ah, , aa ah, , okei okay, , okei okay. . mulle meeldib äh, kõige rohkem äh, sealt see sketš , kus nad äh, see pealike see koosolek on ja siis yes, nad näitab seda tüüpilist koosolekute vormi , et alati ei suudeta midagi ära otsustada ja kõik räägivad nagu kuradi turu peal läbi segi . seal oli see Mirtel Vohkla Esimese õiguse teema ka . jah no, . nii on jah äh, . näiv tõelisus või tõelis. tehistõelisus . tehistõelisus , issand jumal , miks ? hüva mm , -hmm. aga räägi räägime mängudest . räägime . Andrei , kas sa oled mänginud midagi ? ei ole mänginud midagi mm. . Allar , mis sa oled mänginud äh, ? mina olen mänginud äh, siukest imepärast videomängu nimega The Crew Motorsport . ei , Motorfest , sorry , sorry mm . -hmm. oh my nii god mänged... . nii hea mäng oli äh, . ma ei tea , praegult on mul mingi peaaegu kaheksa tundi mängitud seda ja ütleme niimoodi , et ma ei taha seda rohkem mängida . aga kui tuleb äh, äh, suurejooneline lisapakk ? aasta pärast äh, . ja laiendused ? ma , ma ei tea , võib-olla . lihtsalt minu jaoks on võib-olla see , see teema , et ma seostan liiga palju seda Ford Solar Horizon viiega mm, . huvitav , miks ? tõesti ei tea mm . -hmm müstika lihtsalt mm . -hmm. ja noh , ega mul midagi väga öelda ei ole , et veits , veits rohkem vaeva on nähtud , kui beetas oli , et nüüd on autod tunduvalt natukene rohkem erinevad , aga mitte palju . ja jätkuvalt ja on minu jaoks naljakas , et lennukil on nitro no mis seal on ? kas nendel äh, trikilennukitel ei ole mingit asja ? ma ei tea , ma ise mõtlesin ka , et äh, kas nagu see on jälle mingi siuke Ubisofti touch , et absoluutselt kõik asjad peavad nagu üle võlli olema seal . minu meelest on mingi , või see on lihtsalt nagu mingi show element , kus natuke rohkem tuleb tossu tagant välja . see on pigem show element , sa mõtled see , kui sul taevas seab see mingi , mis iganes . see on , see on , ja see on niisama aga et reaalselt nagu Nitro boost seal on , seda ma ei tea , et lennukitel oleks . ei , ei tohiks olla , jah . jah , et see mingi Ubisofti leiutis jälle ja muidugi kaateritele on ka pandud siis Nitro külge . et see mäng on igati Nitrost läbi imbunud mm. . ütleme siis niimoodi . jah . tervitaks ja. siinkohal Eesti ühte edukamat videomängu Nitronation . ja siis äh, Stenile eile õhtul saatsin ka pildi , et ma olen kaheksa tundi ei mängu mänginud ja siis ma lõpuks panin tähele , et fuck , kogu aeg taevas on nagu seganud kuidagi ja siis ma sain aru , et see taevas on suht staatiline , et sul ongi pilved kogu aeg nagu ühe koha peal ja lihtsalt ongi . aga see kõlab ju nagu mingisugune Breaker kolmeaegne või Breaker kaheaegne mäng või mm ? Veits -hmm. . ja siis ma tean , seal mingi Grandurismodes oli ju ka lihtsalt taevas oli , ei , Porsche kaks tuhat Breaker ühe peal . see on lihtsalt , ei ole , vaikne ilm on . jah , just mm , -hmm. täpselt sellel hetkel planeete liigu mm . -hmm. miks ta peaks ka mm ? -hmm. sest et meil on hoolija mm. . saab ilma . kuhu Pääküa. see lame planeet ikka liigub ? ongi nagu kust on linn ja on . et igastahes jah , mul nagu väga midagi selle mängu kohta pole rääkida , et ta on pigem nagu sihuke vaese mehe Forza Horizon . et äh, ma ei tea , kas isegi kui Playstation vi äh, viie peal tahad midagi sarnast mängida , et kas on see mäng , mis , mis ette võtta , et pigem pigem mängi Tri- , mis aga nüüd vist jookseb kuuskümmend FPS . aga ta on ju seitsekümmend eurot maksav mäng on ju . kas isegi mitte kaheksakümmend . jaa , Forza Horizon'i saad sa Gamepass'ist . Ja. siis ta ei ole ju vaese mehe oma . ei no ja no. , aga siis kui noh , selles mõttes , et äh, . <laughs> nagu, <laughs> no, selles suhtes , et kui sa nüüd . kaheksakümmend nagu, eurot . kaheksakümmend eurot . seitsekümmend eurot , kui sa võtad BS4 versiooni . kaheksakümmend eurot , kui sa võtad BS5 versiooni mm . -hmm. Okay. et uh, ta on jah siuke . kakskümmend eurot , kui sa võtad Crew kahe . Ossar , eks ma pean poodi , kohe lõpetame saate ära , ma pean poodi minema . Krõu kaks on lihtsalt , okei , ma ei tea . et igastahes jah , see , ma ei ütleks , et see mäng kaheksakümmend eurot väärt on , et pigem klassikaliselt oodata Xbox'i poes soodukat . hea , aga kui sa võtad Euronixist , siis sa saad alati võtta kuumaks ja alates kolm eurot . Who the fuck tahab <laughs> osta sul arvutimängu või videomänge <laughs> järelmaksuga ? see on hea küsimus , ma saan aru , sa ostad konsooli võib-olla ka . konsool veel , sellepärast <laughs> . üks Kõik. mäng . ärge naerge eestlaste palgavaesust . ei , see ei ole nagu palgavaesus ka , pigem lihtsalt ongi siis see , et ära osta seda kohe , ma ei tea . lihtsalt osta seda . ei , sa võid osta , aga kogu, lihtsalt kogu raha selle jaoks , mitte võtad... ära võtta intressiga järelmaksu mängule . kolm eurot on äh, järelmaks onju ja, . see on suva , sa maksad seda nelikümmend kaheksa kuud , kõigest . mis see siis kokku teeb ? kaheksakümmend eurot . ei , aga kolm korda nelikümmend kaheksa . see on äh, Jeesus , neli aastat vä ? nelikümmend kaheksa on äh... . neli korda kaksteist . neli aastat . neli aastat maksad just kruu kolme selleks ajaks on äkki isegi kruu neli juba välja <laughs> . selleks ajaks on kruu viis juba ma välja . ma arvan , et selleks unna. on juba seitse või mis iganes mm . -hmm. aga kui sa võtad kakskümmend kaheksa eurot , siis sa saad ainult kolm kuud seda maksta . ja , aga mõelge , mida inflatsioon teeb viie , või vabandust mm. , nelja aasta pärast sisse kolm eurot on ju äh, kaks eurot . näiteks puhas võit . jaa , muidugi võib-olla <laughs> . ma ei tea , selles suhtes , et uh, pigem , pigem on ta tõesti siuke soodukam mäng , et uh, või siis , mis see Playstation viiel oli see teenus eee... ? Essential või B-s pluss . B-s plussis lihtsalt jah ja, , üleüldiselt ja, . jah , et seal sa siis mingi hetk ette võtta <fix> . kui tuleks sinna äh, , ei , jah , on Essentialisse ja mm -hmm. . noh , kui sul on see kallim teenus niikuinii , siis saab ka , aga . aga ma kahga... tahan , tahan seda ka öelda , et äh, nüüd on lõpuks Andri, see vahetamid. päev . vaheta, vaheta , vaheta, vaheta ära . vaheta ära , ära , ära scrolli Tinderit seal . praegu on väga imelik , kui jah , väga ja. . Steni , Steni näitab , aga mina räägin mm . -hmm. Uh -hmm. ma ei oleks, uh -hmm. oleks võinud teada , lihtsalt suud liigutada <laughs> ma <ei laughs> terevam, . ma ei ole täna saa, kõige teravam riietus . saame aru <laughs> , ei , ei ole hullu . igastahes äh, nüüd on see aeg käes , kui ma saan lõpuks Baldursgate kolmem häkkil mängida . see oli küll äh, tegelikult mõnda aega tagasi , aga siis ta ei jooksnud veel üldse mm -hmm. hästi . aga ja nüüd kuna... on ta ära patch inud või ? Nad ei ole patch inud , aga vahepeal lasti uus Mac OS välja , kus on game mode . jaa . mis mode. see siis tähendab ? see boost ib su , noh , lööb nii-öelda siis ebavajalikud rakendused taustal , lööb kinni . oota , ja sa tahad öelda , et praegu ei ole seda või ? see nüüd on nagu Game Mod on nagu... . mäng eegu... on kõiges ajast maas . On... Eegu... see on esimene kord , kui Game Mod on . Nad on , nad on , nad räägivad , et nad on üks maailma kõige innovatiivsemaid Ei ettevõtteid , sest nende <laughs> innovatiivsus peitub selles , et nad teevad kõike seda , mida ülejäänud juba viis-kuus mm -hmm. , võib-olla ka kaheksa aastat tagasi Aa, teinud on . nagu eestlased . jah , jah . hea , et fidget spinnerid enam-vähem samal ajal kurat <laughs> moodi läksid Aa. kui mujal maailmas panen taskust tagasi <laughs> ? praegu võid lihtsalt võtta täiega . aa , sa just ostsid endale mm. ? ja jumal lahe <laughs> . iga- , igatahes see game mode päästab selle mängimise , et see boost ib päris korralikult . kas see on kum... sarnane asi nagu mul kunagi Pentium kahe peal oli see turbonupp korpusel või ? turbonupp oli vastupidine , turbonupp tõmbas su klokid alla . see oli väga eksitav nupp <laughs> . kurat <laughs> jaa rea , reaalne , reaalse turbonupp oli see , et ta tõmbas sul selle CPU clock speed'i nagu maha pigem . et mingid või rakendused või mängud nagu jookseks . see on sama hea kui autol vajutatud pidurit , siis paneb gaasi juurde no, . põhimõtteliselt just sama jah , et sul on lennukitel nitro , siis tegelikult sa kukud alla hoopis . Oh! <laughs> tassu tuleb tagant välja , oh my god . et enne igastahes ma ei saanud isegi üheksasada B-s ei saanud low graafikaga mängida , nüüd ma saan 2K-s mängida . sihuke mm -hmm. , sihuke boost . sihuke innovatiivne ettevõte ja , aitäh Apple , mida ma teeksin ma sinuta . ma lihtsalt , ma lihtsalt vahepeal teha, ei. ei saa aru , et mida see Apple üritab teha , sest ma vaatasin App Store'i üks päev ja sinna on väga palju või no mitte palju , aga sinna on tekkinud äh, suuri mänge mm . -hmm. näiteks sinna on jõudnud äh, . kui , kui suurtest gigadest me räägime ? Death Stranding on seal , sinna tuleb Resident Evil neli remake , mitte vana mm . -hmm. seal on Resident Evil Village ja need on ju kõik need mängud , millega nad ju demosid stuut . Ja aga sinna tuleb nüüd siukseid mänge , et see on väga üllatav , et mis see Apple'i nii-öelda visioon on , et kas nad üritavad ka mänguturule siseneda ? ma räägin , kaheksa aastat liiga hilja mm , -hmm. innovaatiline <laughs> . pigem rohkemat ma ütleks , et . Et... ei no see, selles mõttes , et nagu . kakskümmend viis aastat hilja no, . selles mõttes , et nad kunagi ju proovisid oma mingit mängu . see on ikka , see on nii, see, nii tihti tuleb siin kuradi . ärme räägi siis sellest , et nad nagu kakskümmend viis aastat najast maha jätnud . Apple , pipin . Pipin, pipin. . Pippin , kes paneb Pippin enda konsooli nimeks , täitsa peres . ma arvan , et neis tootearendajal mingi inglane . Jesus Christ . ma arvan nii... , et ta oli võib-olla mingi Sõrmuste isa enda fänn . see näeb nii rõlge ka välja ikka . no ma räägin , mingi kuradi banaaniga mängida . see on legit . oot nagu... , oot , oot , oot , oot , ära nüüd banaani küll siia sisse tooks . kuradi hiirekuul on see on ju ja keset pulti . ja , ja kõige rõvetam T-Pad , mida ma kunagi vist näinud olen ehm... . nii . oi Jeesus . Ota. nii . millega te tegelete ? see asi reaalselt on nagu see hiire , see . ja sellega sa mängisid shooter eid , et sa nagu pöidla või sellega <laughs> . <laughs> no aga see on ju põhimõtteliselt nagu touchpad'i see... eellane . ja , ja , ja oh, nagu... . innovatsioon . jaa . see näeb , see näeb välja legit nagu selline mingi kuritima babies first gaming console , vaata nagu sa võtad , et aa mm. oh, siin on mobiiltelefoni , siis vajutad nuppe , teeb mingi kuritima et... see teeb lehma häält . see mu... meenutab nagu mingit kotka , kotkapoest oleks ostnud mingi kuskil Venemaal tehtud Nessi klooni . Power PC on siin kirjas mm -hmm. mm. uh, . lubage kahelda . seal vist oli isegi see funktsioon , et sa said puldist selle trei lahti teha . trei ehk siis sinna nagu suitsu . see oli te... selle . ma mõtlesin , et sa saad nagu suitsu sinna no, . Yeah. <laughs> ei no ma usun , et see ilmselt sellena oligi , et lasid selle CD kuradi sahtli välja , panid selle suitsu , konnid asja sinna sisse ja . kustutasid sinna kuradi , mis siin on , vent ikka peale paned , siin venti . jaa . ja mõtlesin , et ta muutis värvi ka mingi hetk , läks kollaseks . siis pärast pruunid <laughs> . disainielement Disaini . aga ainult ühe , ühtepidi läheb see värv . see ei saa tagasi, <laughs> tagasi vahetada <miks>. ja <laughs> . <laughs> oh, ei , aga mul on vähemalt hea meel , et Apple veidi võimleb selle mäng , mängude osaga . saavad need viis , viis inimest ka maailmas mängida vahel . On... Need , kes pole varem neid videomänge mänginud , kuna nad kasutavad ainult Apple'i tooteid , või mm -hmm. ? see kuidagi nagu , ma saan sellest tükkest selles kontekstis aru , sest muidu sa hakkad ju nende tooteid juba mitte valima , sellepärast mm -hmm. et , et noh , kõikide ülejäänutega saab mängida jah , põhimõtteliselt küll . aga noh , selles mõttes , et mobiili peale osta kuuekümbe uh, eest resident evil , no ma ei tea no. . see ei ole päris nii no, . Sa saad, tean, tegi... osta, sa saad nagu... iPad'ile , sa saad Mac'ile mm -hmm. selle , et sa saad igale poole selle . saad seda ebamugavalt mängida . igal pool K . Ja. kuigi ma nagu mõtlen , et uh, , et okei , et kui sa tead. nagu Mac'ile ostad selle , et ma saan sellest veel aru , aga nagu telefoni peal touch selle , aga sa paned ju selle... puldi järgi ja, sinna . mis ja. point sellel on siis , sama hästi , kuradi istu arvuti taga . et sa võtad kuradi . ei ole arvutit , selles point ongi . sa oled äh, , ostad endale Resolutiiv null nelja , enda, äh, enda iPhone'ile ja siis, siis sa võtad mingid juhtmed kaasa <laughs> ja puldiga , siis sa saad selle kuskil hotellis ühendada teleka järgi . ja see on hästi mugav . ei <laughs> see selles suhtes , võtas, et see peaks olema nagu see , et sa võtad mugavalt , mitte see , et ma täna võtan telefoni kaasa . võtaks selle Xbox'i puldiga , surun selle endale taskusse , pükste taskusse . ma saan mõteliselt , et mingi hetk me jõuame tagasi sinna hästi okay. suurte kottpükste moodi , sellepärast et sul on need mänguseadmed , mida sa tahad kaasas kanda , on lihtsalt nii palju . sellepärast tegelikkuses olidki kõikidel see püksi peal , sa möödad õlja ja seal tagataskus oli Xbox'i pult <sus> kus see oli , kas see käis meie ? sa mõtled see ? Video... oli tagataskus . jaa , ja BS-1 vist oli ka . mingi selline , jah . see mingi rulluiskudel tüüp . BS-1 . see Slim siis või ? ei , ei , ei nagu see originaal Playstation üks . suur , mitte slim . jah , suur . see oli tal tagataskus minu meelest ja SNES oli ka selle . ma ei tea , kas ma ei e- . ehk siis see , ehk siis see lause , et sul tegelikkuses mood tuleneb panglas , kus sa annad läbi selle märku , et sa oled valmis astuma sugu , suguühtesse , siis tegelikult see ei mängi rolli , vaid et . ma olen valmis mängima . ma olen valmis mängima <laughs> . <Eesti sünnöhe, laughs> ma, ka... ma olen geimer . kus sa selle , kus sa selle kineskoobi <laughs> omal paned , seljakotti ? nii ongi . Ja? kuigi tegelikult PlayStation ühel minu meelest olid mingid väiksed telekad . aga see oli sellele slim'ile või selle mm -hmm. noh pisikesele variandile . aga nagu tollel ajal ju sa , no ma räägingi , et mm -hmm. nagu sul mingid ekraanid juba yeah. olid , mis olid väiksemad ka , et sa ei yeah. pidanud seda suurt kineskoopi seljakotti mahutama . praegu mingi firma tegi ju Series S-ile selle . ma ei tea , on mingeid kohvreid ? kohver on koh veel ka muu asi , aga reaalset Xbox Series S-il ongi kruvid selle nagu konsooli külge , full sa, HD ekraani . kus sa süüa talle annad ? no tal on see HDMI ja siis see toitaja juheleb nagu konsooli külge ja siis äh, paned selle tavalise seina kontakti endale . et sul ei ole see , et sul nagu mingisugune monitoril oleks ka tegelikult akupank küljes ja tegelikult konsool võtaks sealt ise voolu ? ei , see on see , et okay. ta võtab läbi selle konsooli voolupesa äh, seda mm . -hmm. Mm -hmm no thanks , ma ei taha mingit . noh uh, <laughs> . X-Green . X-Green jah mm -hmm. . selline Milline unikaalne nimi . cable-free disain . Ok äh? , ma arvan , et ta ei müü . ei tea , kusjuures müüb päris hästi hmm. okay. . kakssada dola ta . see on , kallis on ju . aga ta on , ta pidi hea olema . ma ei usu . ma ka ei usu mul ei ole see recessi ka , millega proovida mm. . või ma , ma arvan , et ma ilmselt ei prooviks ka . sest kallis on . elu peabki kallis olema . ei pea . no vaata , cable free , et sa ühendad selle konsooliga ära ja siis vooleb sinna kuradi originaalauku mm . -hmm. nii see käib . okei . üks juhe . üks juhe . üks juhe , üks võimalus <laughs> . üks elu . jah , selged pildid veel midagi ? kas sa Paldurskate üldse tööle oled pannud ? jaa , olen küll , ma Ehkipäe. olen seda kokku vist tänaseks päevaks mingi neliteist tundi äkki mänginud . ei jah . aga ega , ega ma väga kaugele ei ole jõudnud , päris raske on hmm. . ma mõtlesin , siin just ühe tuttavaga tekkis diskussioon ka , et Elden Ring versus Paldurskate3 . miks Paldurskate3 on raskem ? sellepärast , et seal on juhuse tahtel sa teed ju neid asju , et sul on see nii-öelda täringu veeretamine on seal taustal , eks mm . -hmm. aga pal- , selles Elden ringis on sul äh, , algul sa oled sit , aga seal skill nagu areneb . et seal on , sealt tuleb see vahe sisse . vaidlen vastu , sa oled ka keskel ja lõpus sit Elden ringis <laughs> . <Et> see sõltub <laughs> . Skill issue ja, . jah , ma võin enda näitel öelda , et äh, ka mängu keskel on su skill väga sitt ja sa nutad et sa ei oska ja sa oled halb . Elteningis ja. ? jah mm -hmm. , see on mu mõte . siis ma nutan Paldurskait kolmes ka , et see mäng on minuga ebaõiglane . ma tahan võita , mitte kaotada . sest , et elus me niikuinii kaotame . jah , kogu aeg . vähemalt videomängudes võiks võita mm . Davai -hmm. hmm, , ikka hea maika äh, . veel midagi ? ei . selged pildid , mina olen mänginud äh, Mortal Combat ühte sedasama versiooni , mida me eelmisel nädalal lahti pakkisime . lahti riietasime . lahti riietasime ja tegin story läbi , mängisin seda kuradi maa single player mingit mängulaadi invasion , mis on põhimõtteliselt suur , I don't know , siuke lauamängulaad , no sa käid ringi ja siis kakled ja , ja , ja on mingi pood ja on mingi kuradi maa uh, forge , kus sa saad enda mingeid amulette paremaks teha ja mm. , ja nii edasi ja nii edasi , ilgelt tüütu oli . Äh, täpselt äh, sain enda isu täis mingi kümme tundi vist mängisin kokku ja , ja sellest nagu piisab mulle . kas see mängukogemus siis on see , mis meil mängutöö kontekstis oli vaja lahti mängida ja ? jah , et see sinna , sest see Invasioniga äh, lukustasid lahti mingi viis cameo tegelast äh, . ja siis story , story läbimängimisega said ühe nagu tavalise fighter'i lahti . Story oli nagu siuke tore juust , aga lõpus läks mingiks selliseks multimultiversuse multiversumi pornoks ja , ja see on , see on nii tüütu , et see on igal pool . miks me seda ikka veel teeme ? sest äh, see on aastaid olnud arenduses ja siis . Need, ah! need trendid on veel jätkuvalt elus . see on samamoodi , et Mortal Combatis tuleks keegi välja pitsid spinneriga ja siis mm . -hmm ma arvan , et Johnny Cage tõenäoliselt teeks seda mm . -hmm. ilmselt küll jah ja. . aga see , Johnny Cage'ist rääkides , siis ta viskas sinna , seal stsenaariumis põhimõtteliselt kõik tema on one liner'id on mingid sellised eriti juustused , mingid filmi kvoodid ja mingid siuksed asjad . ja, ja , ja, ja siis visatakse sinna veel mingeid Kredima öö, eelmiste Mortal Combatite mingid alapealkirju sisse , mingid Deadly Alliance ja , ja mingeid siukseid asju , lollusi lihtsalt mingi võtame täiesti suvad sõnad ja lükkame mm -hmm. lihtsalt . ei see , see on nagu mingi siuke , peaaegu sobib kontekstiala kreditsioonikeelse ütleme , et just keep swimming . Fucking Neem, yeah, mingi... finding nemad . Finding <laughs> nemad <Finding neemal, see>. . <laughs> tsiteerib Finding nemad . Like why , miks , aga nagu see osa on isegi naljakas mm . jah -hmm. yeah. , story kõlbab läbi mängida ja siis . That's about it , invasion'it ma ei soovita , sest see on suhteliselt nüri , seal on mingi mitu erinevat ala , kus sa saad läbi käia ja siis ühes alas on sul ainult ühed konkreetsed , konkreetsed vastased , keda sa nagu kogu aeg järjest kohtad ja kohtad ja seal on nagu neid matse piisavalt palju , et seal . kopp tuleb suhteliselt kiiresti ette mm . -hmm. Matsidele tuleb kopp ette . jah , seda ka . vot siis nice. . No, aga , aga üld , üldiselt ma saan aru , et soovitav , et on igati raha väärt , eks ? jah yeah, , I guess . ei no selles mõttes , et ta ikkagist nagu sõpradega reede õhtul üles mängida , see seal kontekstis ju to toidab ära ennast mm. . aga see ei ole nagu mingi sada prots- , protsse kohustus , et kui see ei ole mingi Mortal Combati suur fanaatik , siis ma , mina ei tea , siis nagu . mulle üks, üks teist kirja. väga meeldis . Mm, siis , no siis võid , võid ühega edasi minna mm . -hmm. üks on isegi parem minu meelest , vähemalt nii palju , kui mina seda sain proovida . ta on kuidagi nagu mm -hmm. mulle üheteistkümnes meeldis see , et ma mängisin online ja siis ma sain alati , või no mitte alati , aga suht tihti sain pähe . Mm -hmm. ma... ja see meeldis sulle , sest sul on humiliation king . ei , mulle ei meeldinud see , aga mulle meeldis see , et ma sain äh, siis vanduda , et kuradi jälle mingi sitapea tegi mulle pähe mm . -hmm õpi mängima . õpi mängima ongi noh . mis spämmid ? no täpselt jah , täpselt <laughs> . paned sõnad suhu lihtsalt <laughs> . et see on sul ikkagi , siis on see kink jah ? ei ole , ei , ei . aa oh, , õpi mängima , oh my god . see on . aa , jälle kaks Li . lihtsalt see , sellega sa arened , õpid . arenesid siis või ? jaa . arenesid paremini kaotama ? jaa . enam sa ei öelnud . türa , sa võidad ja. mind . lihtsalt ütlesid , et sa olid konkreetselt parem minust jah mm -hmm. , ma nõustun sinuga , sa , sa oled hea mängija . sa oled hea mängija . ei ole , ei ole midagi öelda , sa oled ikka õige jah mm -hmm. , sa oled õige mees uh, . ja teine asi , mida ma saan öelda , on see , et ma mängin Marvel Spider-man kahte uh, yeah, . kuusteist , kuusteist oktoober oli vist uh, embargo . ehk siis selle , jah , mitte järgmises , ülejärgmises saates saame rääkida juba mm -hmm. Spider-man kahest pikemalt . Mm -hmm. ma ei tea , miks mina selle võtme sain ustad tagasi Võtid, või ? võtit või ? ei , ta on äh, , mul on hea meel näha , et see võti on nüüd õiges kohas . mul on üks üle ülevisel... . aa , sul on üks üle või ? aa , on... sa võtja said tagasi... ka või ? jah , ma sain järgmisel päeval . aa , okei . ma ei tea , võib-olla äkki tuleb . sa võid mulle anda . siis ma aktiveerin selle , online'is saad aktiveerida ja siis ma ei mängi <laughs> ei , siis ma login online'i sinna , mis iganes see BSN-i konto oli , siis ma vaatan seda ikooni seal . aga sa võiks teha niimoodi , et sa nagu seod selle enda kontoga ära ja siis sa laenad minu käest konsooli ja siis nagu mängid seal peal ja siis pärast kustutad ära selle konto ja hü hüüldad lahti ja annad konsooli tagasi mm -hmm. . see oleks päris nõme sinust <laughs> . Vähem... aa , okei , nüüd mul jõudis kohale . <laughs> mulle meeldib , et mõtlest, välja, sa lihtsalt mõtlesid mingi stsenaarium välja . kurat , sa oled mingi hea värd ja siis noh . see on nagu , kui su elu , elukaaslane saab pahaseks peale sellepärast , et ta nägi unes , et sa petsid teda . ilge stsenaarium käib läbi nagu või <Skri> ah, see klassikaline äh, , et Twitteris ütled midagi , et kuradi äh, õunad on päris head ja siis mingi tüütuleb selline alla , oran- , kuradi apelsin ei meeldi või ? perse vist nah, . noh , kui mis apelsinidel viga on . kas niimoodi juhtub pidevalt Twitteris ? Se, se, see , see meenutab äh, ühte , ühte tegelast ka Facebookis siis , kui Sten artikleid postitab mm. äh, . seoses selle Twitteriga ah, siis vaata jah. see jagasid mängutööl seda mängutööd Discordis ühte tüüpi , kes ütles , et vaatas ülekanne , klikis läbi ja päris cringe oli , onju . ja siis ma nagu mõtlesin , et noh , kas ma nüüd login üle mingi tuhande aastane Twitteri kontos , siis lähen kirjutan sinna alla , aga siis ma nägin ta seda . Kommentaarid, et, et, eh, kommentaarid olid kinni ka . Ah, ja siis , et meie arvamused ei ühildu , liigu edasi , siis nagu mingi jah , ei ühildu , liigun edasi . ma ei tee oma elu esimest Twitteri kommentaari sinu pärast mm . -hmm aga kui teil juba kommentaarid kinni ka olid , siis oli veel eriti hästi . vot mm -hmm. , sihukesed lood , need olid mängud sel nädalal , enne veel , kui me uudiste juurde liigume , siis Youtube.com kaldkriips level üks ee , seal on selline kena tore nupuke nagu join , sellele toetades saate sellele vajutades saate toetada , ma ei tea , kuidas seda toetada on sellele läbi interneti raske . sellele vajutades saate toetada meid meie tegemisi ligipääsu mustale saatele . ja kasutada meie lõhustege motšisid nii videote all kommentaarides kui striimide hääl . seda võimalust on kasutanud , pole vajutanud juba jutlustaja X , Rasmus , Mihkel , Kadri , Örü , Hanna , Donissium , Rälli null null seitse . Reijo , Medved42 , Jumal kuuskümmend üheksa , Lamao , Heiki , Karu onu , Snapster Rein ja Liina , aitäh teile . aitäh teile . sellelt Youtube'i kanalilt võite tõenäoliselt üsna pea , kui jube ei ole leida The Crew Motorfest'i video , kus Allan räägib pikalt ja laialt sellest , miks talle see mäng nii väga meeldib ja miks ta Ubisofti armastab ja lisaks ka mängutöö materjali äh, . muusikaviktoriin peaks olema praeguseks hetkeks üleval ja ehk . brändurismu äh, lükkasin ka jõuga uuesti üles , sest yeah. et tuli välja , et Audi on oma reklaamis kasutanud taustamuusikat , mis on mingisugune Disney autorõigustega . ja siis ma usaldan meie armas kallist äh, Leveli liiget ja Audi Tallinn juhti Tomast , et tal on need õigused ostetud ja me võime kasutada seda mm . -hmm sest , et ei tahaks tema pärast level ühe Youtube'i kanali esimest copyright strike'i saada ja, . vist jah ja. . ühesõnaga , Grandurismo finaal on ka vaadatav . Nice . Level üks punkti e, veebilehelt võite leida Armored Core kuue arvustuse ja erinevaid möögaleriisid , kus on hästi palju pilte äh, . ning mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad Detective Pikachu Returns Nintendo Switch'i peal , kuuendal oktoobril . kas sa ostad selle ? ei . Kümnendal oktoobril jõuab lõpuks ometi Robloks Playstationile . kas sa ostad selle ? ei , see on tasuta mäng ah. . Wildcard football , PC , Playstation , Xbox ja Switch ning Forza Motorsport , PC ja Xboxid . kõik kümnendal oktoobril ning üheteistkümnendal oktoobril Hongkai Star Rail Playstation viie peal no. . <laughs> see peaks olema vist siis Hoiaveris või ? mul jooksis juhe nii kokku selle Forza Motorspordi peale see... , mõtlesin misasja , tuli ju mingi Horizon ju tuli välja , mis , mis sa seletad . aga siis mul tuli meelde , et jaa , põhiseeria ja ju ka . vot podcast'i salvestuses päeval või eelneval embarko, päeval vist kukkus embargo minu meelest . mis kuupäev see oli ? mis oli siis ta täna mitmes ? neljas . ei vist oli kolmandal kukkus , ma nägin kuskilt pealkirjad foto Voto. Morsa , Morsa . Morsa , Morsa Foto-Sport ah, . Morsa Foto-Sport <laughs> . Morsi , Morsi Moto-Sport ei no see on nagu fotomäng nagu fotosport . ja praegu Vähemalt peaks , praegu peaks olema igatahes olemas , sest arvustus ütleb , et üheksa punkt kaks . lihtsalt mulle jäi meelde see pealkiri , et Forsa motosport ei karda olla igavam Forsa . et see okay. , see mm. peal , peal , pealkiri mulle meeldis mm. . selged pelgid . peaks äkki ah. roolilt tolmu ära pühkima või ? täna salvestamise päeval , isegi , nojah , täna langes embargo . okei okay, , me võime nüüd sellest rääkida e . No ei nojah , me võime nii või naa no. , sest saate välja <laughs> tulemise päeval on juba täitsa pohhu <laughs> . jah yeah. mm -hmm. , sellepärast , et see on Gamepassi mäng ja ma ei saa aru , miks üldse sellel embargo või... . sest osad inimesed ostavad seda . Gamepass . kes ostab mänge , ju vot , aga uudised , tundub , et mängutööstusel ikka ei lähe hästi . sellepärast , et kõikidel stuudiotel on raha otsas ja see tähendab seda , et hakatakse inimesi koondama . Epic Games vist oli kõige suurem tegija selles vallas , sellepärast et nad koondasid umbes üheksasada inimest . aga siin viimastel päevadel on räägitud ka sellest , näiteks Naughtidoogist mingi kakskümmend viis arendajat saadeti . A, pakkima ja , ja mingid stuudiod olid minu arust veel . mõtteid . kas see tähendab seda , et majanduskriis on jõudnud ka mängutööstusesse või no, ? mina ei tea , mis see tähendab ilmselt nagu vaata koroona ajal ju kõik numbrid läksid üles ja siis mm -hmm. palgati mingisuguseid inimesi juurde ja kindlasti mängutööstuses on ka seesama teema , et kuna sul on väga lihtne ilmselt kodukontorid teha yeah. , siis ma arvan , et ei ole suudetud teatud inimesi , inimestele leida positsioone selles olemasolevas süsteemis mm -hmm. ja seetõttu lihtsalt ta, taas , noh tahes-tahtmata sa pead ju tegema korrektuure . ei tea , ma , Epic Games'il oli veel see teema , et nad uh... . Neil on see mingi , Jeesus Kristus , see on creator system , mingi , mingit kaudu nad teenivad raha , aga see , see ei ole nagu päris see ideaalne stsenaarium , mis nad tahtsid . Nad mingi, vist mingi ju koondasid ju terve selle Fall Guysi stuudio . meediatoonik hästi palju , aga mitte kõiki , see stuudio oli vallas , töötavad jätkuvalt Fall Guysi kallal , nad müüsid maha BandCampi või Müüvad või midagi siukest . see oli nende oma või ? jaa , nad vahepeal ostsid . Nad ostsid selle eelmisel aastal mm -hmm. ja siis okay. nüüd see aasta müüvad maha selle . jah , ja, ja, ja äh... siis midagi mingit siukest asja peale mm -hmm. . kõlab nagu Elon Musk ja Twitter või ? kuigi tegelikult mm -hmm. indie-muusikute seas Bandcamp on jumala teema veel . ma ei tea , ma ikka suht aeg-ajalt ostan sealt plaate . no ma mõtlengi mm -hmm. , indie-muusikute seas on see teema mm . -hmm. ja sinu ? jah , kuigi tegelikult ma ei tea , nad võiks nagu mingid suured bändid võiks ka seal ikkagi hoida enda stuff'e . mitte ainult indie . miks ? ma ei tea , mugav platvorm on . palju kirjuta parem . kirjuta neile . ja ütle neile mm. , jõu ! jõu , Metallica oh, ! oo , Taylor Swift , kus sa oled ? miks ma ei näe sind bandcamp'is ? miks sa noh, teed siin Instagramis ? ma arvan , et tal on sellest suvast väga raha nii palju <laughs> . no täpselt , sa vastasid oma küsimusele mm. . jah . aga teistel ei ole ? Metallical võiks ka olla , sit band on . raha nii palju või ? ei , lihtsalt nad teevad halba muusikat mm. võib-olla just sel põhjusel lähebki pensionile Playstationi juht Jim Ryan . et Metallica't kuulata korda . ei tegelikult ta ütles , et ta ei viitsi , viitsi töö pärast reisida kogu aeg ja siis ta talle aitab . kaks tuhat kakskümmend neli märtsis läheb siis enda praeguselt ametipostilt minema mm -hmm. ja , ja siis saab tema ajutiseks asendajaks Hirokito Toki . mis värk selle mingi Playstationi häkkimisega oli ? Oh, see äh. asi ka veel jah ? ei , see oli lihtsalt mingi , see ei olnud nii oluline , kui see võis tunduda vist . okei okay, , siis nagu keegi hakkas ta väga suure kella külge panema ja siis umbes samal ajal see PlayStationi juht ütleb , et ta läheb ära ja siis ma mõtlesin , et kas need võivad kuidagi seotuda omavahel , aga see vist see häkkimine oli mingi suht mingi lambi . ei , see ei olnud nagu selles mõttes nagu , see ei olnud mingi GTA äh, kuue leket , keegi ei leidnud sul God of War kolme või mis iganes mm. suurt projekti , mida nad ei taha , et sa leiaksid mm -hmm. . mingid äh, kompanii sisesed failid ja muud siuksed värgid no, . väidetavalt äh, . mida aga ei leitud nende häkkide seas , oli äh, Playstationi eksklusiivmäng , mis kuulutati välja kaks tuhat kakskümmend üks , Star Wars Knights of the Old Republic remake see pidi PS5 eksklusiiv olema ? vähemalt alguses jah , sest see tehti ju teatavaks selle kuradi , tema Playstation showcase'i raames mm. , oli vist showcase aga nüüd enam keegi ei ole sellest rääkinud , hiljuti avastati , et kõik säutsud , mida see , mis seda puudutasid , on kustutatud . treiler Youtube'ist on eemaldatud või kuskilt mujalt igatahes . ega siis treilerit pole ametlikes kanalites näha , on privaatseks pandud ja siis küsiti , et noh , kas perse on majas või ? ja siis väidetavalt oli see , et toome ikka aeg-ajalt võtame asju maha , kus on mingi litsents aegunud ja , ja muusika mõttes mm . -hmm. aga see lihtsalt tundub nagu veits veider , sellepärast et see oli seal , mis must , mis seal oli , oli Star Warsi muusika , mis kuulub Disneyle , kellega nad teevad koostööd . nii et , eks näis . kuigi see tundub väga kahtlane , et see mäng kunagi välja tuleb . ma ütlen ausalt , ma olin täiesti unustanud selle mm. ma arvan , et paljud olid mm . -hmm. kõik olid , oh my god ja siis läksid eluga edasi . siis tuli mingi kolmsada uut Star Warsi projekti peale seda ja keegi enam ei mäletanud mm -hmm. uh, . mul on ammu järg käest ära läinud Star Warsiga , aga ma arvan , et ma hoian okay. käega ja ei viitsi . ja ma arvan ka mm . -hmm. Uh, veel lahkumistest uh, . Platinum Gamesi uh, pikaaegne nägu lausa , ütleks uh, Hideki Kamiia uh, teeb samuti minekut . Tuntumad... Mine, äh, mine. tema tuntumad teosed , siis Bayoneta ja Wonderful 101 . kuigi ta no, on noh , seal muude muude projektide juures on ka olnud abikäsi , aga siis uh, need jäävad noh , okei okay, , siin on Beautiful Joe ka ja mm . -hmm. va- , vaatas , et äh, Bayoneta kolm jookseb siit aasta ja siis läheb, ja. No, täna, tä . no , Platinum Games'is tahtsid täna , tähe- , sest äh, muidugi kõige kuulsamad asjad on Resident Evil kaks ja Devil May Cry . aga jah , Camilla ja siis ka tuntud ka , kui inimene , kellele meeldis , hästi , kellele meeldib hästi palju Twitteris inimesi blokkida kui sa hingad tema poole valesti , siis on juba oo oh, , jääb plokk . normaalne mm -hmm. . aga sa ei teegi nii vä mm ? -mm. Mm. ma plokkisin e-sport Eesti Twitch'is üle saja inimese ära . me jõuame sinna veel mm . -hmm. Äh, rääkides plokkimisest , siis äh, Nintendo blokeerib võimaluse mängida internetis äh, erinevaid multiplayer mänge , kui sa tahad seda teha 3D-S-i ja Wii U peal . Ja siis kaks äh, tuhat kakskümmend neli aprill on äh, aeg , mil see kell kukub . kas Nintendo peal on mingeid siukseid mänge ka , mida sa saad ainult online'is mängida või ? Splatoon . Splatoon , jah . esimene ja . ehk siis seda sa põhimõtteliselt ei saa enam mängida mm ? -hmm. Mm -hmm. ma ei mäleta , sellel ei tohiks vist väga single player olla või es ? esimesel oli vist isegi nagu korralik single player . ei , ma tean , et teisel oli . oli teisel ja... . esimesel minu meelest ei olnud . Splatoon üks , vaatame kohe Vikipeedest järgi aga siis ei saa ju neid äh, Mario Makeri kaarte ka enam alla laadida . esimese või ? seda sa ei saa praegu juba teha ah, . Okay. see , sellega on juba ammu kööga no, . saabki okay. , nüüd Mario kart ka . Nevermind single player on ja... ka , Octo Valley's the game's single player campaign . nii et , ehk siis midagi saad Splatoonis teha mm. ikka . noh eh, , cool . ikka , no vä ? seda küll Lo . Local seda multiplayerit saad ikka mängida ju . Mario Meikaris või ? ei , ma mõtlen Splatoonis . Splatoonis on siuke asi või ? ma ei tea . Nintendo'l tavaliselt on ju Local Co- ka või see multiplayer . midagi vaata ikka vaata. teha saad . karpi vaadata näiteks mm, . näpu saad plaadist läbi panna . mhmh . vaata , can you play ? see on Splatoon kolm , seda ma ei tea . Pole jätkuvalt Splatoon kolme mänginud mm. . kas peaks ? Pole isegi esimest ega teist mänginud <laughs> <laughs> . siis ma arvan , et kolmandat sa ei peaks mängima . ja , ja , ja , ja . sest sa muidu ei saa aru . ma ei tea , väidetakse , et pidi suht sama olema . ma ei usu sind mm. . Nintendo ei tee samu mänge uh, . Internet , uh, vähemalt GameFacki foorum ütleb , et there is one with one local multiplayer but it is balloon pop mode so a bit different and therefore one player uses gamepad , one uses controller on tv nii et midagi , mitte midagi erilist . kas see oli siis mingi sarnane nagu Mario kartis oli see õhupallide asi ? seal oli ikka rohkem kui üks versus üks ja, . jajah . ma ei tunne , et , et viitsiks kaua mängida seda kahekesti . aga ma eeldan , et nad ju ikka digitaalse mängude allelaadimise jätavad ju veel käima või ? ma ei tea , ju siis mm. . see oli ju 3DS-i see . selle puhul öeldi , et jääb ju teadmata mm -hmm. ajaks see konkreetne jah , mäng , tähendab ainult neid online'i okay. , online mängim- , mängimise jaoks uh . -huh. Uh, online play and other functionality that uses online communication will end for Nintendo 3S and Wii U software . This also includes online cooperative play , internet rankings and data distribution . tõus siis . või noh , not so mm . -hmm. Pokem- , säilitab enda online functionality . kui keegi kasutab seda . mis asi see on ? saad enda Pokemonile panna sinna . see on vist selle jaoks , et . tõsta pank , paned Pokemonit panka . jah , et sa saaks teise seadme peal või kus iganes saad neid üle tõsta mm . -hmm. sa saad vaata neid Pokemone , ma ei tea , Gameboy Advance'i saad vist üle tõsta . No, fuck if I know minu Ma... jaoks läks natuke liiga keeruliseks . no ühesõnaga , kui sul ei, on jah. mingi vana , vana Pokemon <laughs> . Va, vana Pokemoni mäng , siis sa saad neid ei, selle su... <laughs> pängiga üle , üle tõsta , uude mängu <laughs> . aga kui seda ei ole seal mängus ? on , küll on hmm. , kuidagi ikka saab . vot siis , vahepeal Red Dead Redemption PS5-e peal on nüüd mängitav kuuskümmend FPS-i . mis ta enne siis oli kolmkümmend või ? kui ta , kui see huh. remaster tuli , siis ta oli kolmkümmend igal pool . nüüd sa saad ps4 mängu mängida ps5 peal kuuskümmend FPS . tahtsin mm. küsida , et aga Xbox'i eest tuli meelde , et õige , seal on kolmesaja kuuekümne versioon mm . -hmm. kus oli juba kuuskümmend FPS ? ma ei tea . minu arust oli vist oli jah , sest ta sai ju selle One X-i . mis ta on äh, , FPS boost ? ei või ? nelik A-s igastahes . ühesõnaga jah, jah. jah. , jah <gri> , suva , tõmbab hooga <gri> . niikuinii ei mängi , vahet ei ole , ma ei viitsi guugeldada , aga äh, . kui keegi teab , siis võite öelda äh, . Need olid uudised . Andrei . Andrei , jah . sinu etteaste . minu etteaste , ei , ma tegelikult tahtsin äh, , ühesõnaga vaatasin pühapäeval ja tegelikult ka esmaspäeval natuke mängutöö peasaali otsaülekannete ees , protestis , viitsis järgi , ma panin üle saja bänni . Holy shit nagu, , no jesus kristus uh, , see oli päris nagu nahh te teete , inimesed . miks te , miks te olete , kui teile ei meeldi , minge ära mm. . vot sa tahad öelda , et äh, sada inimest spämmisid lihtsalt kui sitse on või mm. ? seal oli rohkem neid mm. ei , seal oli mingi see teema , et öö, ma ei suuda vaadata , see on nii sitt , aga siis vennad olid mingi algusest lõpuni olid seal kuradi mm. otseülekannet jälgima , sa olid konstantselt kommentaariumis aktiivsed . okei , nii halb need, on . kõik need kaheteist-kolmeteistaastased , kes üritusele ei saanud ja siis tegelikult täna või jah , vist oligi täna hommikul võeti Eesti mänguaretajate kogukonna Discordis see postitantsu teema ette . kas ei meeldinud või e ? ei meeldinud jah . ja siis noh , et liiga seksuaalselt laetud ja et ikkagist see äh, poof beebide beebide teema , et tegelikult nagu mängutööstus on sellest edasi liikunud , et naisi niimoodi ekspluateeritakse . kas see ei olnud äh, selle cosplay raames ? pärast cosplay show'd okay. ehk siis , et selle vahemikus , kui siis see žürii läks hindama , ehk siis seesama see cosplay turniiri korraldaja tegi siis seda oma sõpradega , seda esinemist mm -hmm. . ehk siis nad ise ütlesid , et nad tahavad teha seda ja siis ma ütlesin , et jaa , et meil on olemas see koht , et nagu palun mm -hmm. tehke , et tegelikult nagu meil on wrestling on ju ja, mm -hmm. ja siis noh . Postidants. ma ei , ma ei tea , selles suhtes , et ma nägin neid , noh , ikka vaatajad postitasid ju Instagramis ja seal, seal neid klippe , et ma ei ütleks , et see kuidagi väga üle seksualiseeritud oleks olnud . see on see mingi üheksakümnendate arusaam , et kui sa näed paljast nahka , siis on kohe , kohe , kohe , kohe porno , onju . ja kui sa võtad eh, jaki seljast ära ja seal all on T-särk , siis on ka kohe striptiis , sest nad mm -hmm. siis võtsid ju riideid vähemaks yeah, . Ja, ja siis ma hakkasin nagu täna õhtul mõtlema selle peale et noh , et . praegu või ? enne , enne mm. , enne . Äh, kui tuli GTA viis välja ja kui me olime Saku Suurhallis , seal oli see mingi custom car show , blablabla mm -hmm. teeme , värskelt oli GTA viis siis Baker kommele välja tulnud on ju , siis seal mängisid seal sihukesed kaheteist , kolmeteistaastased , me ise vist polnud jõudnudki veel tolleks hetkeks seda mängu mängida . ja siis äh, nad vist olid äkki , mingid poisid olid seda mingi viisteist minutit mänginud , kuni üks hetk me saime aru , et oh my god , ta saab seal autos flow job'i mm . -hmm siis me võtsime tal puldi käest ära ja ütlesime ära nii tee . ja et nagu , et mängud on ju nii nagu või noh , või isegi ma ei tea , kuhu ma selle mõttega täpselt nagu jõud , jõuda tahtsin , aga selles mõttes , et nagu , et noh , mängutööl on ju panusepiirang . ja selles mõttes , et kui on öelnud , et kuule , ma tahan oma üheteist aastase lapsega tulla , siis ma olen öelnud , et ei , see sisu ei ole talle mm . -hmm. oodaku paar aastat . ja noh , selles mõttes , et kui sa räägid ka nagu postitantsus , kui , et miks sa seda sa muidu libiseksid postist maha mm . -hmm. see nahk on ju see , mis seal nagu kinni hoiab seda . ja ta on show , ta on mänguline meelelahutus mm . -hmm. ma , ma oleks võib-olla probleemi näinud siis , kui nagu reaalselt ta olekski seal täiesti alast jõudnud lõpuks . see , siis oleks kaheksateist pluss olnud juba . aga see oleks , see oleks nagu , noh , teine teema . no ei , ma mõtlen , et nagu sii- , siis võib-olla oleks see nagu selles kontekstis , et nagu mänguda see õhtu koos mm -hmm. mingi siukse asjaga mm, , tubki ifi . sest , et noh , tegelikult meil on läbi aegade , aga tegelikult sellel korral cosplay show's üks ju tegi seda toolitantsu , mis oli tegelikult väga seksuaalselt laetud ja kusjuures , kes oli tegelikult mees , kes seda tegi mm . -hmm. et , et nagu cosplay , kui sa hakkad seda nagu , nagu taandama , siis see tegelikult on niikuinii ju väga objektistav . ja mm -hmm. näiteks saal Gamescomil , mis on nagu päevane üritus on no, ju , siis seal ka paljud cosplay'd on väga paljad mitte nagu alasti , aga selles mõttes , et nagu ütleme siis niimoodi , et jätab fantaasiale vähe ruumi , on ju mm . -hmm. et , et lihtsalt minu meelest see kuidagi on nagu otsitud probleem , eriti selles kontekstis , et ma olen igal pool öelnud , et mängutöö sisu on pigem täiskasvanutele suunatud , sellepärast mm -hmm. et lapsed mängivad niikuinii ja , ja , ja, ja noh , ega ütleme ausalt , et ega see presslingu osa ei ole ka ju väga võib-olla lastele . ega kuna presslingut on varem olnud , siis see mm. nüüdseks on okei ja siis mm -hmm. just toodigi välja , et noh , et kas siis see on siis nagu see järg ja järgmine samm , et kui me oleme nagu wrestling'u suutnud nor normaliseerida <laughs> , ehk siis , et siis tuleb nagu postitants sinna otsa ja... . <laughs> nüüd hakkabki tulema aga, aga . aga siis , kui Sõpruses siit. oli see mõne , mõned aastad tagasi , siis olid ju need tverkijad . sama hästi võiks selle kohta öelda , et see on väga . ei no selles mõttes , et ka me varem olin ju Solarises , meil oli see Tribe Ab- tantsija tegelikkuses esimeses Sõpruses , meil olid ju kõhutantsijad mm . -hmm ehk siis , et , et nagu minu meelest kõikide nende asjadega võrreldes sellel postitantsul oli tunduvalt rohkem seost videomängudega kui tverkimisel või Drive mm -hmm. by Fusionil mm -hmm. või kõhutantsul mm. . ma vaatasin ka seda vestlust natukene ja siis ma , mina jätsin kõrva silma selle wrestling'u võrdsustamise mingi pro-kultuuriga ja siis mõtlesin , et see ka nagu tegelikult enam ei päde juba pikka aastat , et see on pigem , pigem kinni just selle inimese enda stereotüüpides , mitte nagu reaalsuses , et mm -hmm. . Wrestling ul on hästi palju igast soost austajaid , igast soost tegijaid et see on nagu seda ka taandada sinna lihtsalt seda nii-öelda meeste meelelahutusele on põhim mm. põhimõtteliselt sama , kui sa räägid videomängudest ja sellest , et see on meestele suunatud meelelahutus . jah , ja kuskil keegi tõi välja , et tema äh, oma objektiivse silmaga ütles , et see aasta tundus , mängudel isegi naisi rohkem olevat kui mehi mm. . et noh no juba eelmisel aastal tegelikult oli päris palju naisi oli seal , et ei saa öelda , et sa ei saa midagi öelda , sind ei olnud <laughs> . <Eelmisel laughs> sa ei tea aastal... , Allan Kase tüüpi , Allan Kase tüüpi , ei no ma vaatasin pilte ja no, täitsa no, kriims üritus tundes . <laughs> <laughs> ma räägin eelmisest aastast , eelmisel aastal oli ka väga palju naisi seal , et ei saa öelda , et see mingi vorstipidu seal on . ei mm. olegi , ammu ei ole enam . naised ka mängivad videomänge . Teile teadmiseks . siis nagu noh , mina jään oma seisukoha juurde , et mina arvan , et see aasta programm oli kindlasti kõige parem , mis meil seni olnud on mängutööle . absoluutselt jah . ja . nagu need tegevused ja siis seesama , et jah , kui sa tunned ennast kuidagi nagu kasvõi nagu mõni , mõnele võib cosplay nagu riivata silma , onju . et siis nagu mine teise saali , vaata , teen teed , seal ei ole keegi palli nahaga . Andre ei sunni sind vaatama paljaid tüdrukuid , kui sa ei taha . Nad ei olnud ka palju . noh et... no, jah , ütleme , et siuke . Nap, napis rõivaid tüdrukuid siis mm. . või noh , jah . võib-olla nagu aitab see , et öö, öeldi , et nagu , et see ei pruugi sobida mänguürituse konteksti , tegelikult mängutöö noh , nimi on , aga , aga vaikselt on ju liikunud ära sellest , et on puhtalt mingi mänguüritus , et on rohkem nagu selline meelelahutusüritus , jah . Ja, Äks, ja siis ta just tänane , tänavune kava näitas seda eriti hästi . äkki sa pead rebrand ima ? ei , selles mõttes , et nagu . meelelahutusöö ? sensuaalne <laughs> . meeleöö, meeleöö. . <Meeleöö>. <laughs> nagu ta on mänguline meelelahutus mm -hmm. ja , ja selles mõttes ka nagu , nagu ka mängutöö kasvab , siis tegelikkuses ka nagu videomänge me näeme ju igal pool et ta ei ole ju ainult mingi , me nüüd mängin puldiga seda , et see nagu see kultuuriruum kui selline uh -huh. on ju laienenud igale poole on. ja sealt kuidagi seda , et . et ta mingis kontekstis kuidagi muutub sarnaseks arusaamaks , nagu ma mingi vahe tundsin erinevate võistlustega , ehk siis nagu ees , e-spordivõistlustega uh , -huh. et . et mi, minu sõbrad mängivad CS GO-s ainult ping- , pingmen mängulaadi , miks te seda ei tee ? ja siis see tegelikkuses nagu noh , kuna ta on nagu niivõrd . et sina koged seda nii , nagu sina tahad seda kogeda ja sa arvad , et see on ainuõige . no siin on põhimõtteliselt , see läheb ka ju selle alla , et mis vist oli ju selle , kui see banaan ikka oli saates , et , et ta stiilis ei ole mängur , et ta mm -hmm. mängib ainult lolli . ja siis ta liigub , liigub jumal liigub hoia , et ta, ta mängur võib ühte mängu ka mängida , vahet ei ole ta isegi ei pea mängima , aga kui talle nagu ja. meeldib see videomängude maailm , siis nagu okay, on, on si . Raskemas. siis ta ei ole mängur , siis ta on videomängu entusiast . Ok, okay. , see tegelikult oli päris hea , aga <laughs> mm. <laughs> hey, . nojah , ei nojah oh, , ojaa hakkan küll äh, . ma vaatasin ka natuke neid Twitch'i äh, kommentaare , päris naljakad olid kas sa no, , kas sa loeksid put... võib-olla mõne äh, sihukese krõbedama no, ? Neid , neid ei ole enam , jah . No, ma panin , et kui ma ja. panen pänni peale , siis kommentaar kaob ka ära sealt . aga kusjuures ma sain aru , et äh, kõik , kes arvavad , et meil ei olnud modereeritud chat tuli välja , et meil tegelikult oli kolm moderaatorit ka seal , kes nagu proovisid <laughs> . ja nemad , nemad olid ka täpselt samasugused no, . <laughs> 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 nemad raudselt väike tegid mingeid fake kontosid ja sealt alt siis spämmisid , kuradi sit- niisugune , miks te teete aga seda ? nüüd ma panin SMS verification'i ka peale , et põhimõtteliselt . pead SMS-laenu võtma , et saada kommentaari jah ? pead maksma andrikorraldus kulud kinni , siis saad kommenteerida . aga mängudest on nii palju , et see oli esimene . kommentaari vist veel , pane minu kaamerasse . kõik , kes sa Twitch'is olid , seal olid , mängud on nii cringe , ainuke asi , mis on cringe , on fakt , et viimane kord , kui te naist katsusite , oli siis , kui te emad teid imetasid . tulles nüüd tagasi mängutöö juurde , siis see oli esimene mängutöö , kus meil üritus algas õigeaegselt . peasaali programm algas õigeaegselt mm -hmm. . otseülekõne nagu küll ei alanud õigeaegselt , aga see on okei okay. . ja me ma olime ajagraafikust ees . ehk siis , et nüüd me saime nagu kriit , tähendab mina sain kriitikat selle eest , et läksin cosplay saali õigeks ajaks ja cosplay juba oli läbi saamas mm . -hmm. et noh nüüd on nagu risti vastupidi probleem . ikka ülda. ei meeldi , vaata , siuke tüüpiline eesmärk , kunagi ei ole millegagi rahul . jah . aga noh , selles mõttes , et ma veel numbreid ja asju löön kokku , et selle kohta ma ei oska veel miskit öelda , aga mm. , aga rahvast oli kindlasti vaieldamatult kõige rohkem , mis me seni on olnud ja üritus tegelikult oli ju tore , on ju , Sten ? on ju , Sten ? jah , üldse jah . Te, ei, pütsin, tegelikult , tegelikult ma avaldan enda saladuse , mina olingi see troll , kes seal Twitch'is oli . ja , ja arvata on . tegelikult ma isegi vahepeal üritasin vaadata , aga siis mul kadus net ära . siis ma olin kurb <laughs> . <laughs> siis ma olin siuke , no fuck that shit siis . kui nette ei anta , siis noh , ei vaata lihtsalt . jah , see on see , vaata , kui uh, hülgad netijagaja mm . -hmm. pead uh, enda , enda jutudega hakkama saama . jah . ei ole no, , ei ole mingit nalja just . vot . kõik või ? ma arvan küll . joon alla ? selge äh, , selline oli tänane saade , kohtume juba järgmisel nädalal . tšau . tšau, tšau. .